بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: إلى المشيئة يستند كل شيء، أي إن كل موجود يستند إلى مشيئة الله من حيث تعلقها به أزلا. Kepada ta'alluq iradat, kepada putusan kahandak Allah disandarkan, digantungkan kejadian tiap-tiap sesuatu. Apapun yang terjadi, semua itu adalah kahandak daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna kulla maujudin, setiap kejadian yang ada, yustanadu, digantungkan, disandarkan, ila masyiatillah, kepada kahandaknya Allah. Maksudnya, min haitsu ta'alluqiha bihi azalan, dengan sekira-kira berta'alluqnya itu iradat, bihi, dengan tiap-tiap yang maujud. Kapan Tuhan memutuskan berkehendak? Azalan, tidak berawal. Walaisat tustanadu hiya ila syai'in minal maujudati. Dan tidaklah iradah Allah digantungkan, iradah Allah itu kepada sesuatu. Dia memutuskan karena inya handak. Bukan karena ini, bukan karena itu. Wal muradu bil masyiati fi marji'id dhamiri. Bermula maksud masyiah, kahandak, dalam kembalinya dhamir yang dimaksud walaisat itu ada hiya. Hiya itu kembali kepada masyiah. Itu yang dimaksud dengan masyiah, ma ta'allaqat bihi azalan. Sesuatu yang berta'alluq oleh iradat dengan itu sesuatu pada kada baawal. Jadi, semua sudah diqadha dan ditantuakan oleh Allah. Sampai waktunya pasti terjadi. Dan tak ada satu pun orang yang bisa menghindar daripada iradatnya Allah. Wa huwa, bermula sesuatu-sesuatu yang terjadi ialah matalibul ibad, sesuatu yang dituntut dan dikehendaki oleh seorang hamba. Allati sabaqa bihal ilmu, yang telah terdahulu jua dengan itu yang dituntut tadi oleh ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu Allah sudah berta'alluq. Dia tahu apa yang akan terjadi dan tidak akan berubah. Iradah Allah menghendaki sudah jua sesuai dengan ilmu. Jadi, fa inna talabaha bid-du'a'i wal a'malis salihati, sesungguhnya usahanya, usahanya itu si hamba, ibad tadi, bid-du'a'i wal a'malis salihah, misalnya inya bausaha dengan behimat berdoa, atau mungkin usaha inya cangkal baamal ibadah nang saleh, maka inya marayu Allah dan melaksanakan segala sesuatu yang harus dilaksanakannya, laisa sababan, itu bukanlah menjadi sababan mu'assiran, sesuatu yang mempengaruhi dan umpat andil, fiha, pada masyiahnya Allah. Jadi, ketika seorang hamba berdoa, lalu dengan rayuan-rayuan inya berdoa kepada Allah, hanyar itulah Tuhan menentukan? Kada. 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 Sudah sebelum berdoa itu ditantuakan Tuhan sudah kabul dan kadanya. Imbah baamal baibadat lah, hanyar Tuhan menentukan urang tu ke surga? Kada. Sudah ditentuakan Tuhan sebelum urang itu baamal baibadat. Kalau misalnya berdoa dulu si hamba dengan doa-doa nang bagus-bagus, lalu Tuhan menjanaki urang berdoa tadi, hanyar bakahandak, berarti doa mempengaruhi Tuhan. Mintu. Ya kah? Baamal dulu urang tu misalnya sembahyang, puasa, baibadat, hanyar Tuhan mahandaki urang tu masuk surga, berarti amal tadi umpat mempengaruhi Tuhan menentukan urang itu ke surga. Ya kah? Ada ini kada. Doa tadi kada umpat. Amal tadi kada umpat mempengaruhi Allah Ta'ala. Bahkan Allah sudah menentuakan nasib dan perjalanan hidup seseorang, termasuk nang ditakdirakan Tuhan doa dan usaha itu sendiri. Cuma Allah Ta'ala meolah alamat. Biasanya apabila kita toh menggunakan lading, biasanya takdir Tuhan pagat daging. Jadi di lading itu alamat cagar pagat daging walau kada pasti. Karena terakhirnya nang iyanya apa nang dikahandaki Allah. Cuma ada ciri, ada alamat. Biasanya lading itu alamat, tanda dekat dengan apa yang diputuskan oleh Allah, mendekati, menghampiri, yaitu pagatnya daging. Kawa, hampir kawa dibaca, bila lading digayatakan ke daging, takdir pagat daging. Hampir kawa dibaca, walau kada pasti. Walau pagat daging itu sudah Ditakdirkan oleh Allah. Cirinya Allah ulah ciri, Allah jua nang mahandaki. Lading. Lalu Allah berfirman dalam Al-Quran, "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Sesungguhnya surga, rahmat Allah itu kawa ditangguh, yaitu urang nang baamal baibadat. Sebagaimana di lading alamat ciri urang ini ditakdirakan kena pagat daging. Kena panggayatakannya tes dasar pagat. Itu biasanya. Apakah hanyar Tuhan mahandaki pagat? Kada, sudah sebelum lading ada. Cuma ada ciri. Ya kah? Ya kah? Nah, begitu juga dengan obat. Pada kutika sembuh, sembuh itu sudah digarisakan oleh Allah. Ya kah? Allah sudah menentuakan baluman lagi ada obat. Cuma cirinya biasanya bahwa sembuh itu adalah dengan beobat. Allah jua nang mahandaki itu. Mahandaki jalurnya itu adalah beobat. Allah nang handak. Nah, biasanya pang meuntal obat, kita seperti kawa menangguh, ada harapan sembuh. Walaupun kada pasti. Kenapa jadi kada pasti? Karena kada tahu apa nang ditakdirakan Tuhan. Imbah minum obat ni bisa hidup, bisa mati, masih mungkin. Cuma ciri. Nah, dikatakanlah oleh ulama sekedar zahir bepender, lading itu sebab yang tidak memberi bekas. Nah, ada tadi sababan muatsiran. Ada nang benar sababan ghaira muatsirin. Sebab tapi kada umpat campur. Mbah, apa yang mungkin nyaman dipaham? Ciri. Nah, mintu. Ciri. Ciri. Iya kan? Ketahuan kita rumah itu hangus mun ada api. Iya kalo? Nah, jadi nyalaakan ja api. Biasanya Tuhan menakdirakan hangus. Iya kah? Biasanya. Ada pang nang kada biasa. Contohnya apa? Nabi Ibrahim. Lading tu gayatakan ja ka daging. Takdir biasanya pagat. Jadi mahadangi takdir, gayatakan ai, pak, pagat. Takdirnya dasar pagat, kada lading pang umpat. Kada, lading tu kada umpat. Cuma takdirnya dasar pagat. Paham kah? Terus, kanapa jadi memakai lading? Justru itu sempurnalah syariat. Tidak melibatkan karena apa-apa, hanya kenapa memakai lading? Imtithalul amri, sebatas menjunjung perintah, hanya itu. Kenapa hanya itu? Karena mun dilibat-libatkan kada talibat jua. Kada taumpat jua. Jadi memakai lading ini namanya syariat. Cuma supaya sempurna syariat tadi harus dulu memaham tauhid. Bahwa terjadinya pagatnya daging itu adalah terjadinya karena takdir sudah berlaku. Sudah. Cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala satu menyuruh menggunakan lading. Siap, ya Allah. Di dalam lading tadi ciri pagatnya daging. Di dalam lading, di dalam obat ciri pagatnya, sembuhnya penyakit. Di dalam api ciri hangusnya banda nang karing. Nah, Pabila kita handak mamagat daging, maambil misalnya benang kada kawa. Mamagat daging, maambil misalnya jeriji, gayatakan, kada mau pagat. Kenapa? Karena benda-benda ini punya sir. Sir itu sesuatu yang disembunyikan, yang ditutup. Lalu Tuhan memadahakan nang ditutup tadi, di antaranya lading. Sirnya adalah memagat daging sebagai ciri. Api itu sir, sesuatu yang disembunyikan di situ ialah sebuah kisah api tadi ceritanya menyucul nang ari. Apabila kita maambil api, berarti menggunakan hikmat. Apabila kita kada menggunakan api, berarti meninggal hikmat. Sedangkan kita disuruh untuk mengambil hikmat. Hikmat itu sebab. Hikmat itu sesuatu yang menjadi ciri. Nah, jadi oleh karena itu, baamal, baibadat, baharap kepada Allah masuk ke dalam surga. Pastilah ada jua semua takdir, cuma hadang dulu. Kenapa jadi baibadat? Pertama, Tuhan menyuruh, dan di situ ada ciri. Amunnya mintu pang, kada usah baibadat gin, mun takdirnya ke surga, surga ai. Hah? Nang nyata salahnya kada maasi. Ya kan? Mun ke surga, ke surga ai, mun ke neraka, ke neraka ai. Bujur, biar kada baamal mun handak ke surga, bujur. Biar kada baamal mun handak ke mana, ke neraka, bujur. Itu urusan Tuhan, bujur. Tapi nang nyata dulu tepelampang lawan Tuhan. Tuhan menyuruh baamal, nyawa kada, tesalah. Lalu baamal. Nah, kanapa baamal? Kanapanya nih nah? Bila kawa, bila kawa sebatas menjunjung perintah Allah Ta'ala, ini takwa. Ini takwa ngarannya. Apabila unda ni sembahyang duha handak sugih, nah, balum takwa ta. Jangan diuumpati Tuhan menentuakan sugih tuh. Kenapa jadi sembahyang duha? Supaya racap duit datangan. Jangan diuumpatakan di duha tuh nah. Kenapa? Memang kada taumpat duha. Nah, ini rahasianya ilmu ini nah, supaya ikhlas dan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Duha ini sebab sugih. Duha dalam bentuk kita pandang anugerah Allah. Lalu kita sering berkata, "Birahmatika." Ya Allah, ulun sugih birahmatika. Ulun jadi nyaman hidup birahmatika. Ulun jadi tenang hidup birahmatika. Rahmat Allah tu apa? Ya sembahyang duha. Iya iza waqa'atil waqi'ah. Iya betoko. Iya begawi, membeca, meojek. Semua itu kita pandang ini bukan gawianku, ini rahmat Allah. Maka rahmat Allah inilah sabab terjadi ini. Yang mahandaki rahmat Allah ini adalah sababnya ini, nang mahandakinya adalah Allah sendiri. Walaupun Allah kada bagantung lawan rahmat ini. Seandainya sidin langsung mahandaki tanpa melewat mahandaki rahmat, kawa ai, cuma sidin handak bahwa didapatnya itu sembuh dengan rahmat minum obat. Didapatnya kanyang dengan rahmat makan nasi. Apa yang dingarani makan nasi itu rahmat? Yang menggarakakan tangan siapa? Yang membari nasi siapa? Yang menggarakakan gigi mengunyah siapa? Itu gawian-gawian Allah yang dingarani rahmat. Maka dari rahmat ini timbul kanyang. Maka dengan sebab rahmat inilah kanyang didapat. Nang mahandaki bahwa dengan sebab rahmat kanyang dapat adalah Allah sendiri. Namun kita kenal banget sama Allah, mun kada kaini kawa ai Tuhan, cuma ni Allah nang handak kaya ini. Jelas saja kah? Nah, jadi lalu akhirnya kesimpulannya dengan apa? Berkat lampu tarang. Paham sudah bahasa itu, kita simpulakan sudah, lampu ini rahmat Allah, sabab rahmat Allah didapat tarang. Memang kaitu sudah Allah mahandaki. Kalonya kada belalampuan pang nya Tuhan maulah tarang, kawa ai, tapi sidin handak kaini. Sidin nang handak kaya ini. Dengan berkat kipas angin ada hawa dingin. Ya kalau kita tahu sudah kipas angin ini rahmat Allah. Jelas kah? Berdoa pulang. Doanya begini, begini, begini. Jadi kita dengan sebab doa kabul. Maksudnya dengan rahmat Allah ini lalu kabul. Rahmat Allah lah yang jadi segala-galanya. Maka inilah sebuah kenyataan. Ini sebuah kenyataan. Lalu orang-orang tasawuf bilang, jaka kada rahmat Allah, kada kawa baapa-apa. Hah? Paham sudah? Maksudnya sabab. Jaka kada rahmat Allah, kada kawa baapa-apa. Jadi sababnya tu apa? Rahmat Allah. Lalu rahmat tadi beubah ngaran jadi lampu, beubah ngaran jadi napa? Kipas angin, beubah ngaran jadi nasi, beubah ngaran jadi obat, beubah ngaran jadi api, semua. Lalu disimpulakan, "Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu." Hai kekasihku Muhammad, sampaikan kepada umatmu amalan bahwasanya ingat di setiap hidup dan kehidupan, ingatakan bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika. Hanya dengan sebab anugerah dan rahmat Allah. Hanya itu, dua kali ulang. Bifadlillah wa birahmatihi fabidzalika pulang. Maka dengan itu, itu anugerah dan rahmat tadi, falyafrahu, mereka senang, mereka gembira. Birahmatillah, bukan dengan gawian aku, jangan. Walaupun duha itu kita gawi, cuma ini duha kita pandang bukan gawian kita. Ini fadlullah, ini rahmatullah. Lalu bifadlillah ini, wa birahmatillah ini, aku sugih. Nah, jadi Allah mahandaki, Allah mahandaki, anugerah Allah inilah sebab akan terjadinya sugih. Maka kahandak Allah itu sangat menentukan segala-galanya. Itu lalu, jaka Tuhan kada handak, kadada kisah. Ni Tuhan handak, maka dengan kahandak Tuhan, apapun nang terjadi, Tuhan mahandaki bifadlillah wa birahmatihi. Tuhan nang handak. Minum banyu, hilang haus. Nah, banyu itu fadlullah wa rahmatullah. Anugerah Allah, rahmatnya Allah, kasih sayang Allah, kebaikan Allah. Maka kebaikan Allah ini jadi sebab terjadinya ini. Kebaikan Allah dalam bentuk api, terjadinya masak nasi. Kebaikan Allah dalam bentuk obat, terjadinya hilang sembuh penyakit. Maka kebaikan Allah ini dikatakan fadlullah wa rahmatuh. Lalu Quran bilang, "Bifadlillah wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu." Paham nggak dulu tuh? Ini Tuhan nah handak. Jadi lading tadi rahmat Allah. Paham nggak? Paham nggak? Pagat daging tadi pun rahmat Allah. Nah, rahmat Allah ini diulah Allah dengan sebab rahmat Allah ini. Paham nggak? Maka rahmat Allah dalam bentuk lading itulah nang menjadi sebab timbulnya rahmat Allah pagatnya daging. Kalau kada belaladingan pang, kawa ai. Langsung Tuhan memagatakan daging, kawa dan kuasa. Tetapi ini sidin handak. Sidin handak. Apa nang dikahandaki sidin? Yaitu Tuhan handak pakai rahmat dapat rahmat. Dengan rahmat dapat rahmat. Nah, lalu bukuan rahmat yang melahirkan rahmat, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Maka bukuan rahmat inilah yang dikehendaki Allah melahirkan beberapa rahmat. Kalau bukuannya bengaran rahmat, diambil rahmat jua ngarannya. Diambil lagi rahmat jua ngarannya. Ini misalnya isinya banyu kupi, ku ambil seculit, ku andak di sini, ya tetap ngarannya banyu kupi. Ku ambil lagi, ku andak lagi di sini, tetap ngarannya banyu kupi. Maka semua yang ada walaupun banyak betuyuk ngarannya banyu kupi. Kalau bukuan ngaran asalnya rahmat, diambil, diandak, jadi langit, napa ngarannya? Rahmat jua. Diubelah, dijadikan bumi, napa ngarannya? Rahmat jua. Diulah, dijadiakan lading, napa ngarannya? Rahmat jua. Maka semuanya adalah hakikatnya rahmatullah. Nah, ya kan? Proses kejadiannya, Allah maholah rahmat, bukuan asal. Dari bukuan asal ini timbulan nang macam-macam. Itu prosesnya. Maka aslul asya, asal dan bukuan sesuatu dingarani ainur rahmah, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lalu orang-orang bilang, jaka kada Nabi Muhammad, kada kaini hidupku. Nah, penjelasannya ya nang tadi, nang itu tadi. Lalu begitulah seterusnya. Nah, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau handak tahu kita ketentuan lawan diri kita ini selamat apa kada, cirinya, "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Sesungguhnya rahmat Allah dekat dengan orang yang beribadat, yaitu orang yang menuruti ainur rahmah. Orang yang sembahyang nuruti Rasulullah itu dekat dengan rahmat Allah. Orang yang puasa nuruti Rasulullah dekat dengan Rasulullah. Rasulullah inilah rahmatullah. Rasulullah inilah ainur rahmah. Maka siapa yang mengikuti Rasulullah, alamat selamat. Nah, mintu. Jelas jaka? Paham jaka lah? Ini supaya jangan betakun lagi. Bilanya betakun jua guring dah. Inna rahmatallah qarib minal muhsinin. Jadi bahasa nahunya, Bib lah, bahwasanya al-muhsin, ahsana yuhsinu ihsanan, fahuwa muhsinun, itu tasrif. Nah, muhsin itu satu. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Muhsin aslul asya. Muhsin bukuan asal rahmat. Nah, kalau muhsin tadi diulah jadi ini, muhsin jua ngarannya. Diulah jadi ini, muhsin jua ngarannya. Diulah jadi ini, muhsin jua ngarannya. Kalau banyak, muhsinun ngarannya. Mbah, muhsinun, muhsinani, muhsinuna. Nah, ya kah? Muhsinatun, muhsinatani, muhsinatun, muhsinun, muhsinani, muhsinuna. Jamak asalnya dari mufrad. Maka berarti semua muhsinin itu dekat dengan muhsin. Nah, selesai. Paham kah? Nang belajar di pondokan nih. Nang dahanu kitabnya hilang. Iyalah. Iya kah? Jelas kah? Nah, berarti kita, Allahu Akbar, kita ini dingarani muhsin. Maka melihatlah kita muhsin yang asal. Manakala kita merasakan, melihat dengan muhsin yang asal, maka dekatlah kita. Manakala dekat, insya Allah selamat. Tidak ada jalan selamat selain mutaba'atun Nabi. Tidak ada. Tidak ada jalan selamat selain ngikut Nabi. Kenapa? Ya kaini rumusannya. Kada mungkin urang tu kawa selamat mun kada muhsin. Karena Rasulullah muhsin, inya harus muhsin. Amun inya musiun, orang jahat, kada mau takurubut lawan muhsin. Kalau kada takurubut, berarti Rasulullah selamat, inya kada. Kan jadinya taluput urang nang kada sing sambahyangan tu, nyata luput. Nda nuruti Rasul jar, babila. Rasulullah tu jar nang ditampaiakan sidin nang sembahyang tu lawan urang awam, lawan bubuhan wali-wali tu nya anu Rasulullah berahasiaan. Wah. Di mana nyawa tahu? Habib Abu Bakar Gersik sembahyang. Walilah sidin tu jar. Nah. Amun nyawa tu kada wali, jangan umpat bebicara urang wali. Karena nang tahu wali, wali jua. Amun nyawa kada wali, jangan umpatan bapender. Cek data dulu, cek fakta dulu, jangan umpatan. Nang tahu di batu bubuhan pambatuan. Amun kada tahu di pambatuan, jangan ngomong soal batu. Ini akik Yaman, banyak sakit pada nyaman. Ikam kada tahu batu ini, jangan umpat ngomong batu. La ya'riful jauhara illal jauhari. Kada bisa tahu di batu kecuali bubuhan nang ahli batu. Nah, jadi nang bubuhan kada tahu di batu, tukang ojek nih. Melihat ai batu no aja. Bagusnya, bagus banar ai. Batu itu ngarannya ada, kegunaannya ada. Sampai urang bahari ditulis di kertas bebulat, digantung batu tuh, begarak batu tuh nya ada bacaannya, sagan nangapa. Misalnya sagan bejualan, begaraknya lit tijarah, ya, sagan dagang tuh. Nih, lil ini, lil, lil, macam-macam betulisnya di sakulilingan nih, batu, nah, diandak. Ada nang kasinggarakan. Berarti kada beguna tuh lah. Itu sampai kegunaannya ada. Besi sama ada. Besi itu sagan ini ada, Tuhan nang memadahakan. Nah, Nang ngomong nitu nang ahlinya, jangan nang kada ahlinya. Nah, apalagi wali. Jangan bepender urang tu wali atau kada dulu. Nang nyata jangan madahkan kada kaitu. Nahapnya nyambat kada. Habib Gresik tu jar, anu Abu Bakar nah, Habib Gresik kada wali. Nyawa tu di mana tahu? Datu Kelampayan tu kada wali. Nyawa wali kah? Guru Sekumpul tu kada wali jar, wala iya jar. Nah, di mana nyawa tahu? Nyawa ni wali kah apa? Bila kada wali, jangan bepender. Husnudzon senjatanya. Baik sangka baik. Kita ni kada wali, wala. Jadi jangan umpat bapapandar, sidin tu lain wali jar. Hadang dulu. Nyawa di mana tahu? Munnya kada tahu baik, bagus saja. Kaitu ja. Kada yakin nih. Sidin tu lain wali. Kenapa? Baras belarang. Apa hubungannya baras belarang lawan sidin? Iya kah? Nah. Jadi, inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Iya kah? Jadi gawilah gawian nang baik. Imbah itu pang, benyalamlah di dalam lautan rahmat. Kayapa arti benyalam? Jangan ada nang dipandang kecuali nang ada ini rahmat Allah. Mbah pang yang lain pang kadada. Yang ada ni apa? Hanya rahmat Allah. Orang hidup dalam cinta dan sayang, hidupnya akan bahagia. Orang dirahmati. Iwak tuh benyalam dalam banyu, tinggalam dalam banyu, hidupnya nyaman. Coba iwak keluar dari banyu, mati. Nah, sekarang apa yu nang ada, nang kadada, nang lain dari rahmat Allah di dunia ni? Asa kadada tu pang. Kadada. Nang lain dari rahmat Allah tu kadada. Bila kadada, jangan dicari-cari. Kadada, handak diadaakan lah. Benda paling ngalih, barang ni kadada diadaakan, kada mungkin. Bah nang ada ni apa? Rahmatnya Allah. Allah mahandaki bahwa dengan rahmat inilah sesuatu terjadi. Nah, semua kembali kepada kehendak Allah. Semua. Rahmat ini memang dikahandaki sidin adanya dan dikahandaki sidin menjadi sabab akan sesuatu yang lain ada. Sidin nang handak. Lalu tasawuf secara hakikat bilang, ilal masyiati yustanadu kullu syai. Pungkala asal kahandak. Pungkala. Napa tu? Pungkala tu napa? Kisah asal kita ya. Kahandak. Kita kaji Allah ni kahandak sidin kaya apa, ini nang dikaji. Nang dikaji nih. Sidin ni nah handaknya tu kaya apa? Oh, berdasarkan Quran, berdasarkan hadis, berdasarkan ahli Quran, berdasarkan ahli hadis, ya ulama yang menyatakan bahwasanya dengan sebab Nabi Muhammad semuanya terjadi. Itu nang dikahandaki oleh Allah. Kenapa Allah handak begitu? Itulah kisah cinta Allah kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Rasulullah orang pilihan, kada kawa dihiri-hiri. Kenapa kada Nabi Adam? Kenapa kada Nabi Nuh? Kenapa kada Nabi Idris? Kenapa kada Nabi Ibrahim? Kada papa ai. Karena sidin handak itu aja. Pilihan Al-Mustafa wal Mujtaba. Jelaskah? Nah, jadi, oh, berarti kitab ini kaitu toh keterangannya, penjelasannya. Nah. Nah, jadi hasilnya bahwasanya Kita memadahakan dengan rahmat Allah, bukan dengan kepintaranku, dengan doaku, dengan apalagi amal ibadahku, hilangkan ku-ku-ku-ku itu tadi. Namailah semua yang ada ini hanya satu, rahmatullah. Terus, kenapa harus kita mengakui, harus mengakui dengan rahmat Allah ini ada? Karena itu nang disuruh dan dikehendaki Allah. Memang kaya itu. Terus Allahnya bergantung dengan rahmat tadi? Enggak. Terus kalau kadada rahmat itu kuasa enggak Allah? Kuasa. Terus kenapa harus begitu? Minyak habis. Tarus-tarus. Nukar lu bensin. Terus, nah, terus kenapa harus dengan rahmat Allah? Karena Allah menyuruh. Terus kenapa lagi? Karena itu kehendaknya Allah. Terus, ya amalakan aja lagi. Jelas. Ya nang lalu bi Rasulillahi wal Badawi, bi Rasulillah, bil Badawi, bil Ghazali, bil Habsyi, semua adalah karena menghargai apa nang disuruh oleh Allah. Ujar Tuhan, nyawa ingatakan bi Rasulillah, dengan Rasulullah, dengan Sayyid Ahmad Al-Badawi, dengan Al-Habsyi, dengan Imam Al-Ghazali. Maka ini Rasulullah rahmat Allah, Sayyid Ahmad Badawi rahmat Allah, Imam Ghazali rahmat Allah. Maka jikalau polos berkata dengan rahmat Allah, cuma rahmat Allah tadi dingarani bil Ghazali, bil Badawi, dan lain sebagainya. Ya kan? Maka dalam kitab ulama berkata, barang siapa berperantara kepada Imam Ghazali, hajatnya akan kabul. Hebatnya Imam Ghazali. Bahkan para habaib, Habib Abdullah Al-Idrus Akbar dan yang lain-lainnya, mereka berkata, ahlinya yang menafsirkan Quran, ahlinya yang menafsirkan hadis, di antaranya mereka agung-agungkan Imamul Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Allah. Jadi syarahnya Quran, syarahnya hadis, andaknya di mana? Di Ihya Ulumuddin. Siapa baca Ihya, kana minal muhtadin. Orang itu pasti dapat petunjuk. Hebat Imam Ghazali. Hah? Jaka kada Imam Ghazali, kada tahu di ilmu. Ya kalau birahmatillah jua lah. Nah, birahmatillah. Iya nang rancak doa birahmatihi, birahmatihi. Nah, itu birahmatika ya arhamar. Bunyinya doa kayak itu kalau kenapa kita anti tawassul? Kenapa kita meniadakan tawassul? Sedangkan doa kita, Allahumma ini ini birahmatika ya, birahmatika, birahmatika. Rahmatika. Tapi tawassul kada digawe. Lading dijumput, tapi kada mau bertawassul, maka lading tu tawassul. Obat dimakan, tapi kada mau bertawassul, obat tu tawassul pintarai. Nah, rokok tuh meniau ketesan, korek api, yang lah tis ya, misap. Kadu, maka memakai ketesan, kenapa anti tawassul? Mun kada rokoknya handak di muntung hadangi mintu nah, bila benyala benyala, bila kada kada. Kada usah betatawassulan. Ya Allah. Nah, datang ke majelis bersepeda, sepeda tu tawassul. Bakandaraan pang sama. Bemobil pang maginnya sama. Tawassul ngarannya. Asal lawan batis betawassul, mbah tu lawan mutur betawassul. Ban beputar. Siapa nang menolongi sampai ke sini? Allah. Mana Tuhannya? Mukhalafah. Tu pang ban tu napa? Rahmatullah. Apa arti rahmatullah? Rahmatullah tadi pang. Maka dengan rahmat Allah unda sampai ke sini. Napa bentuk rahmat Allah? Ban. Selengkapnya. Jar jua ban, gas, nang nyata bensin. Bannya ada, bensin kadada, tinjak, tinjak. Nya mau hidup bah. Ya kah? Selengkapnya. Jadi sebukuan kendaraan tu rahmatullah. Sebukuan mobil tu rahmatullah. Kita bebuat dalam mobil, bebuat dalam rahmat Allah. Maulah kada himung. Himung dalam mobil, dibelai Tuhan dengan rahmatnya. Jaka bejalan ka Halabiu, tahu tu kipanya batis. Hih, tahu tu kipanya batis. Ini birahmatillah. Nah, rahmatillah tadi macam-macam. Mulai bahari sampai wihini betampil behebat. Asal bahari kadada kendaraan, wihini ada. Asal bahari kadada mobil, wihini ada. Asal bahari kadada pesawat, wihini ada. Akan datang menyucul korek api sampai ke Mekah. Suatu saat. Itu almarhum abahku dapat langsung penderan dari guru sidin, Kiai Haji Anang Sya'rani Arif yang kemarin dihauli. Ujar arwah abah, ujar guru Sya'rani, kena, kena di sidin. Suatu saat ka Makkah secepat menyucul korek api. Kalau kada khilaf, arwah abahku jua bepender langsung dari guru sidin itu, waktu haul acara di Guru Kasyful Anwar. Nah, baucap sidin, ujar nang di kubah, kalau kada salah ngomong aku lah, itu tuh maksudnya. Ujar nang di kubah ni nah, siapa hafal Jurumiyah, niscaya alim nah. Nah, mintu. Jar guru Sya'rani Arif. Menunjuk ke kubah Guru Kasyful Anwar nih. Jar nang di kubah ni nah, siapa hafal Jurumiyah, Jurumiyah, tahu lo Jurumiyah? Nahu nih. Niscaya alim nahu. Jurumiyah itu dikarang oleh ulama besar ahli nahu. Tuntung mengarang, lalu menyerahkan kepada Allah. Saat mengarang sudah gawian Allah nang dipandang. Tuntung mengarang, serahkan kepada Allah. Diandak di higa. Tawaf sidin, buku tu tawaf jua. Putar jua seiring sidin tawaf. Itu hebatnya Jurumiyah. Nang disebut Ajrumiyah ada jua mintu. Nah, mulai al-kalamu huwal lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu tsalasatun sampai babul mahfudzat. Nang urang wahini mahapal al-kalamu huwal lafdzul murakkabu digantinya dengan al-kalambu huwal bantalu wal gulingu. Urang al-kalamunya al-kalambu. Nah, jadi kita giring Tuhan. Jadi dasarnya lapas segala perasaan yang mengaku diri punya kehebatan. Jangan. Memang yang sholat kita jelas, tapi pandanglah ini rahmatullah. Hah? Ya, rahmatullah. Semua rahmatullah. Lalu dengan rahmat Allah tadi dapat rahmat. Nah, mintu. Dan tidak akan didapat rahmat kecuali dengan rahmat. Kenapa harus begitu? Karena itu kehendak Tuhan. Walaupun Allah kada bergantung dengan rahmatnya. Kan jelas saja kalau lah. Aku indah mana ikam tersalah paham. Kenapa kapiran? Jadi mun dipikir-pikir fakta jua pulang. Fakta kada mada-ada. Kita makan pakai tangan. Tangan ini rahmat kada? Nah, fakta nih. Kita kanyang lawan nasi, ya kalo, fakta kalo. Kita sembuh dengan obat, fakta kada? Logika aja. Nah, terus semua-semua rahmat tadi kita disuruh menggunakannya, itu namanya tawassul. Beperantara. Jadi kanyang makan nasi, Ya kalo? Pagat daging, lading. Ya kah? Menyucul kertas, api. Ya kah? Nah, mata kabur, kacamata. Nah, fakta nih. Kawalah kita langsung Tuhan nang kita hadangi. Nah, kabur mata. Mun sidin melihatakan jadi, mun sidin kada, kada. Tetap ai kabur. Ini fakta. Kada ada, dasar kaitu kehidupan. Terus yang perlu kita ketahui, Allah memang kada begantung lawan itu sabab. Itu aja yang kita tahu, harus tahu. Terus kenapa Allah memakai sebab? Hikmatnya Tuhan memadahakan kebesaran kekasihnya. Siapa dia? Rahmatullah. Siapa rahmatullah? Sayyiduna wa habibuna Muhammad. Ulama sufi menafsirkan, "Qul bifadlillah wa birahmatihi, fabidzalika falyafrahu, fadlullah wa rahmatuhu huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Lalu tafsirnya, "Qul bi Muhammadin, fabidzalika falyafrahu." Hah? Tafsirnya tuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kata ulama, mengumpul semua makna yang ada di dalam kitab-kitab suci, termasuk Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim terkumpul di dalam huruf ba, yang maknanya bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Lawan unda, jar Tuhan, nang terjadi, lawan unda nang akan terjadi. Nang terjadi unda nang meolah, nang terjadi, nang akan terjadi unda nang meolah. Ujar ulama, bi ada huruf ba, ada huruf ya, itu adadu ismi Muhammad. Itu hitungannya, kalau dihitung-hitung, sama lawan ngaran Muhammad. Lalu tafsir batinnya, bi Muhammadin kana ma kana, wa bi Muhammadin yakunu ma yakunu. Dengan sebab Nabi Muhammad nang sudah terjadi, dengan sebab Nabi Muhammad yang akan terjadi. Artinya, kada kawa meninggal Nabi Muhammad. Ini fakta. Nggak bisa kita tanpa lampu melihat kita. Itu fakta. Nggak bisa kita merasa dingin tanpa kipas angin dan AC. Dulunya napa kipas? Timbul kipas angin, timbul AC. Hah? Nggak mungkin rasa dingin itu dadapat. Nggak mungkin. Dalam bahasa adat, maksudnya Tuhan kaitu nah handak. Nggak mungkin menyalahi aturan Tuhan. Nah, sekarang dari kipas, kipas angin, AC, kulluh, semua rahmatullah. Nggak bisa lepas dari rahmatullah. Rahmatullah inilah yang membuat kita jadi kaya ini. Jelaskah? Pahamkah? Nah, mudahan ngertilah. Inilah hebatnya Rasulullah, disayang, dicinta, dipilih oleh Allah. Kita pun harus ikut seperti perbuatan Allah. Buatlah Nabi, ikutkanlah Nabi. Maka mengikutkan Nabi itu menggiring dengan Allah. Berarti umpat Allah. Iblis kada umpat sujud ka Nabi Adam, lalu kada umpat Tuhan. Lalu aba wastakbara wa kana minal kafirin. Hingga kadang-kadang ulama-ulama tasawuf yang telah memahami kisah, mereka berkata, "Ya Sayyidi, ya Rasulullah, khudh biyadi, qallat hilati, adrikni." Wahai Rasulullah, tuntun ulun, bimbing ulun. Bahasa bepender dengan Rasulullah. Karena mereka tahu, ke sini mereka ngomong. Ke sini mereka minta. Kenapa? Karena ini rahmatullah yang harus diajak ngomong. Yang nyuruh ngajak ngomong siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menghendaki kita harus ngomong ke situ, aturan mainnya siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kita minta tolong, minta ulahakan kopi, ke mana kita ngomong? Kepada bini misalnya, yang ulahakan kopi. Itu yang seharusnya. Yang ulahakan kopi, yang meolah nang bini. Berarti birahmatillah dapat kopi. Nah, nang dikiau rahmatullah, nang dipenderi rahmatullah. Terus kalau kayak ini pang, ya Allah, ulahakan kopi. Nah, ini bingung alam semesta. Rumusannya ini nah kayak apa? Ya Allah, ulahakan kopi. Hadangi. Tuhan, lakasi. Bebungulan. Allah sudah mulahakan jalur yang disebut rahmatullah. Allah sudah mulahakan jalan yang disebut rahmatnya Allah. Allah menyuruh ngomong ke sana, kau sama ngomong dengan aku. Datangi ke sana, kau sama datang kepadaku. Apalagi? Terus pelaksanaan ngomong kepada rahmatullah ini tauhid apa syariat? Syariat. Syariat, tahu kada? Tuhan pang siapa? Tetap ai Allah. Inilah muha. Kadada urang menuhanakan Nabi. Seberataan kitab maulid tu kadada nang menuhanakan Nabi. Kadada. Mun ada nang madahkan Maulid Habsyi itu anu syirik, menuhanakan Nabi, nyawa memfitnah. Maulid Diba itu menuhanakan Nabi, nyawa memfitnah. Urang cek data dulu, baca lu Diba tu nah ada kada menuhanakan Nabi. Baca lu Simtud Durar ada kada menuhanakan Nabi. Baca lu Burdah ada kada menuhanakan Nabi. Ada jar di Burdah, ya akramal khalqi maliman anudzu bihi siwaka. Ulun ya Rasulullah kadada minta tulung kecuali kepada pian. Minta tulung lawan Nabi itu syirik lah. Hadang dulu, minta tulung lawan bini pang. Minta tolong lawan anak pang. Hadang dulu, jangan dipadahakan syirik dulu. Wajar kalau dipadahakan syirik amun manuhanakan Nabi. Tapi kalau minta tolong sebatas syariat, yang ulahakan kopi, nak ulahakan kopi, tukarakan rokok, mintanya kan tolongnya kepada anak. Ketepek, ketepek, anak tulak ke warung. Datang bulik, nah rokok. Jadi jar nang abah, mana angsulannya? Nih bah, hon, ke warungan abahnya engken, jaka angsulan dibariakan. 2 rupiah. Ditagok nang abah jua. Nah, ke anak lah. Ya kan? Wa'tul buyut min abwabiha. Datangi Tuhan dengan mengiau rahmatnya. Karena rahmat Allah pintunya Allah. Pintu Allah di muka bumi namanya rahmat. Maka dikatakanlah Rasulullah itu babullah, lawang menuju Tuhan. Mamun sawat kada paham lagi ikam, anu, kubari banyu apa yo lah supaya paham nih. Ini bingung jua kok. Nah, kadada mun dipadahakan nang menuhanakan lawan Nabi Muhammad tu, kadada Burdah, Dalail, apa, kadada. Wa hadhil ibaratu, bermula ibarat dalam ini ilmu hikam nih. Allati dzakarahal musannifu, dzakarahal musannifu, yang sudah disebut oleh pengarang, yaitu Al-Masyiah tadi, yustanadu ila kullu syai' wa laysat tustanadu hiya ila syai'. Itu fi ghayatil husni. Oh, itu sangat bagus. Maka ada ulama bilang, seandainya bulih tu sembahyang dengan lain pada Quran, niscaya nang lain dari Quran itu adalah qaulul hikam. Jaka bulih tu lain pada Quran sembahyang nih, niscaya bulih imbah Fatihah tu, min alamatil i'timadi 'alal 'amali nuqsanur raja'i 'inda wujudis zalal, dan seterusnya. Arih nafsaka fama qama bihi ghairuka la taqum bihi li nafsik. Jaka bulih tuh, nang di dalam hikam ni nah matannya tuh bulih dibaca. Saking indahnya kata-katanya. Wa fiha isyaratun ila ta'alluqi bi ahkamil azal. Maka ini isyarat kepada berhubungan membicarakan putusan yang sudah pada azal. Wa tarhil asbabi wal ilal. Nah, dan membuang, jangan membuat, membuang, jangan membuat sebab dan segala alasan. Gara-gara jangan dibuat. Ilal ngarannya gara-gara tu, gara-gara tu, ya gara-gara tu termasuk sabab jua ya Allah. Jadi fa'alal abdi an yalzamal ubudiyata, maka nang bujur lawan si hamba hendaklah inya melazimi status dirinya siap melaksanakan perintah, wal iftiqara, dan merasa selalu menunggu putusannya Allah. Jangan maumpat-umpatakan gawian sorang, maka nang ditunggu adalah rahmat Allah, putusan Allah. Sembahyang kita, ya Allah, sembahyang duha, sugih tu iftiqar ilallah, hadangi Tuhan, jangan, ulun sudah sembahyang duha Tuhan nih. Ingat kada pian? Hari-hari ulun sembahyang duha. Kenapa pian kada menyugihakan ulun? Nah, hadangi putusan Tuhan. Putusan Tuhan kada berubah. Cuma putusan sugih insya Allah tergantung rahmatullah. Nah, yaitu bentuknya sembahyang duha. Asal bujur kunci ning ini, lawang terbuka. Insya Allah. Insya Allah. Asal bujur idza waqa'atil waqi'ahnya, lawang sugih terbuka. Kenapa? Inya sinkron bahwa ini asbab, ini musabab, kunci membuka lawang. Tapi kunci nini ampun urang, lawang nini ampun urang. Jangan kunci ampun sorang, ampun sorang nini nang membuka lawang. Itu ngarannya koyo. Nah, kuncinya akui jua ampun urang. Jelas kah? Wa yatruka at-tadbira wal ikhtiyara, dan tinggalkan olehmu berpikir dan maatur, menganggap aturan itu umpat menjadi andil dan mempengaruhi putusan Tuhan. Jaka kada unda nyawa jar, kada harapan selamat nyawa, hadang dulu. Jaka kada Tuhan, beranai aja sudah. Nah, itu nah orang bahari tu kadang-kadang menolonginya kada bahabar, kawanya menyembunyiakan inya kada menolongi tuh. Kawanya sampai mereka-mereka ditanya, "Pian kah?" Kalau nang lain. Makanya kada berdusta kalau nang lain. Kaya Halabiu jua. Pandir urang wali tu kalau nang lain. Nang lain tu ya Tuhan lah. Bujur kalau mereka ngomong tu yakin kalau nang lain. Kalau nang lain, bakalo pang, tapi yakin mereka dasar nang lain nang ampun gawian. Cuma bubuhannya ni bahasa mantiknya tinggi. Kalau nang lain. Wah, situ jua aja. Kada jar sidin kalau nang lain. Asa cirinya pas aja pang lawan situ ja. Ah, kalau nang lain jar sidin. Nah, kada berdusta kada sidin. Bujur jujur-jujur aja pang jar. Sidin ngomong kalau yang lain tu kan kada berdusta. Tauhid kalo. Nah, kada kaya itu pang Halabiu. Halabiu tu kada pernah berdusta inya, imbah asar kamariannya inya berdusta kada inya. Datangan urang kasian. Jadi jinya bapa datang ke sini, amak nyawa tadi bepender. Imbah asar kamarian, bujur kalo jinya. Imbah asar tu sore. Kamarian tu urang Halabiu menyambat, kamarian artinya sore. Imbah asar kamarian inya bujur kalo. Kamarian dah ari jar, tu sore maksudnya bila ikam hidup di Halabiu situ. Bila urang Halabiu tu menyuruh usir pang anu tu nah Marina usir. Oh, maksud usir tu datangi. Nah, lain ladang lain, lain apa? Lain ladang lain apa? Lain petaninya ya Allah. Qala Abu Bakar Al-Wasiti, ka situ gin lah, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita sabarataan mendapat curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dengan rahmat itu kita selamat dunia dan akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin.